Cross Cymru gyd, mae'n tri tîm I gyd arna ni. Ar hwnnw ni, da ni'n rheol yn unio neu edrych ar ôl o gwmpas 400 o safleoedd. Mae'r rhan helaeth o'r hein o safleoedd diwydiannol sy'n cael ei trwyddedu o dan, wel, rhan helaeth o'n cael ei trwyddedu o dan o'r rheoliadau amgylcheddol, trwyddedu amgylcheddol. Y mathau o safleoedd da ni'n delio fo di safleoedd tirlenwi, safleoedd cybicol, safleoedd trin dir, ffactrioedd ac yn y blaen. Mae'r gwaith yn ei wneud yn bwysig, achos ar ddiwedd y dydd, rydyn ni'n mynd yn siŵr bod y safleoedd mae'n cael cario ymlaen fe busnesau o ddydd I ddydd, ond mewn ffordd sydd yn ymwyddiffyn yr ymgylchedd.